Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 11 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé ICC mazé ar UN ot mazé, mazé maijja gorí Rohingyar mitin soler New York ot mazé. Hindu Musolmanor battara. Busidongot 25 zon manúic firi aiccé Mok. Sorkaror torfóttu hoódde inore saik gora foribó, training diyóre di feçaiyé de falla. Tóile aró gom lagede hotá ókkol asé, Min Aung Hlaing Hindur idot mazé gil bóle ham óiye. Tóile aziya zoruri point zibá niki ICC mazé ar UN ot mazé Rohingyar mamela soler, ibá 2018, 2019. 2018 mazé cúrut cúrut Bormar mazé uggúa elzam dil de híba Bormaye cancel goijjé. Ítara hoódde tuáñra añáráre UN e añáráre dase elzam dedde, ICC óle elzam dedde, añára kosúr bonno. Híyan Bormaye dase cancel goijjé, delete goijjé. Tóile arekkán 2018 udda, 19 udda, dunuware milaiyóre ehón goto 4 taríkka mitin zibá soler, mitin ibát mazé UN loiyóre mukámuki Borma loiyóre ar ICC kuçor babote. ICC kuçor mazé mamela dos gorédde. Bormaye hoódde añára ICC kuçot ziyán Bormalla mamela ór, añára ICC state goijjá noó de tolla, Rome Statute hoódde eçe añára signature goijjá de noó de tolla, añára ítarar fóti nái, tará añárar mamela goríyo nofaribó de, dóriyo nofaribó, ar taráre añáráttu ijjoto gorá noforer, lezaiyó gorá noforer, tará ze durot asé, tarár ga tará asé, añára loi tará loi hono baza nái. Tóile añára zeçé ehón UN ot así, UN loi baza de. UN or mazé zedún dec asé, héçe bútore yó taré dei nofaré hunikiye, te hóraf de yián, beggúnottú de asé, bút nofa. Añcthowa, nouwa, 10wa becot mazé te bút fa de hédun. Tóile hé aró 100, 150 bút, korib 200 hañsá hañsí bút Bormaye fai zagói. Tóile cis iín loiyóre ICC t mazé ehón mamela doroj gorédde yíanolla, mamela lekédde, mamela yían karwai cúru gorédde yíanolla, Bormaye hoódde tuáñra añáráre zobordosti elzam doódde buli hoiyóre hoóto suinnáye especial hotá yían der. Hoódde tuáñra añáráre zobordos goródde, añára tuáñrar hotáre lezaiyó gorá noforer, ijjoto gorá noforer. Toi ijjot edde leza nogorór buli hoór, éçe ekkán hotá táigiyói. Hoódde añára tuáñráre ijjot nogorí, kessú nogorí, hotá ekkán hur tuli ainná háli. Hoódde tuáñrar zeçé mamela tulór, héçe ARSA, ARSA, Rohingya Thamedo, Rohingya Thamedo ye hoódde giyaré maijjé. Hindu ókkolóre mariyóre gañtot gólai diyé ARSA ye. Tóile yián eçé mamela leikká nái, yián noó yó hoó tuáñra mamela ziín fúnaiyé duniyawalaré ziín ICC ttú dahár. Mamela hínot mazé Hindu ókkolóre Musolmanor, zibá Musolmanor nohór ARSA, ARSA Rohingya Thamedo ye hoódde mariyóre ziín gañtot gólai diyé Hindure, toi hoódde Hindu híine, híinor honó mamela nuaiyé. Toi tuáñra mamela híano sára ki mamela gorór? En hoódde ri, tóile uita hoódde añára íbaré lezaiyó nogorí, toi leza nogoillé tuáñra matór keéngorí? Yíanor sual hontí foida gorór hoódde cis yían bicí zorurot asé. Ítara hoódde añára nodhorai, lekin óre faizama dhíla gorí félaiyé. Fen de asé bodolibar, houwa bodoler honó hísab nái. Mane ki añára tuáñráre leza nogorí, ijjoto nogorí, tuáñra añáráre elzam doódde inor uore, haré hoódde ICC kuthor uore. Ín zobordos bicí dhoóñr plan. Hontí zai haré dórile bate hániye duk faibo de yían ítara zane, sine. Tóile ítara añára tuáñráre noiyó dhorai, ijjoto nogorí. Eén hoór, Mazótte ki hoódde, hoódde tuáñra mamala ziín tulí ainno, Ruáingaré nainsáfi goijjós, Ruáingaré maijjós, dóijjós, haitthós en hoór. Lekin hoódde Híndu ókkolóre Musolmanor giyanóne ARSA ókkolé maijjé dé, híin hoódde nóuçe kiyá? Nodhorailé yián kiyá tulór? Óbi UN or mazé manúic beggín salak bekuf nái, UN or manúic bekuf asé ná? Decótti uggúa siniyar manúic saiyóre éçe de dé. Uggúa decótti, decótta tíattú baró siniyar zibá asé, híba éçe de dé, intarnéconal fíldor mazé kélai faré fán. Te hé íba zodi betala ói zagói dóile, te hoóde nodhoraiyé nohó, uá nohó. Accá, yá ekkán hotá. Tóile duniyaiwalaye ekkán bafedde ki, ehón ekkán ciz duniyawalar muúntu aiccé. Iín ena ARSA walar bazá diyós, lekin ARSA walar honó sabut nofos. Ei ARSA ttí Rohingya thaimedor ekkán bicí hóbi, yían hítara nóo goré, ar nóo goré de nóo goré, ziyán niki ekkán tarár uore, Rohingya thaimedor uore ekkán elzam der. Tóile Mok sorkar edde Borma sorkar dunúa miyaiyóre dedde. Mane, dunúa miyaiyóre dedde. Te en hoilé ítara bicí saf, bicí saf, bicí saf. Saf hoilé ar saf goríbar zaga nái. Ítara héddur saf, ARSA, Rohingya thaimedor zibá hoiyé íba. Apnarlla zeéne bouk, duniyailla bóliyore ítara héndilla saf de tálla, ítarare honókiye tui uddá hoói nofarér. Hoibár chance honó mikkáttú nái. Hoibár chance honó mikkáttú nái. Tóile tará saf. Borma sorkare tarár fiçor uore kíra bañaibolla sar, lekin kíra íba tarár fiçor uore bañaibar agottí gudam farar mazé 200 militariye korib 400-500 manúic, 12 wa ne 18 wa gañt korib, mane 200 militariye maijjé dé gudam fara, ziyán, Titip fara, tulatuli, iín maijjé dé militariye ziín maijjé Mok miyaiyóre militari loi Mok loi miyai maijjé dé. Tóile militariye bonduk dóijje, Moge maijjé, ek zate no, duní zate maijjé. Tóile baijjé hon? Militari baijjé. Ya militariye Mok tuaiyóre anibó de, hone hoiyé, hone maijjé, hone manúic dhiyéli, Mok tuaiyóre anibó de, Mok ín ene no za. Ibá de ítara sabut óiye. Honnúa ítara sabut óiye, ibá ítara sabut óiye. Andagor mazé jenosaid, koum hótom, nosol hótom karwai goijjé de, ibá yó tará sabut óiye, gañtot mari félai diyé de. Tóile gañtot mazé mariyóre ziyata manúic meçi zafai diyé de yián, ibá yó sabut óiye dóile, ubá yó sabut óiye dóile honnúa, zibá niki uggúa gudam farar mazé maijjé de ibá, dunúa sabut óiye dóile, Andagor ibá sobse pehle lombor, ebbere age, híba, híbar fore gañt uin fadde. Bormaye ubá mari baade, 25 Agostor mazé gañt iín banaiyé de, eçé ziín niki Kamonse fara, te aró oinno oinno farar mazé gañt asé, iín fadde, tulatuli fara, iín de asé, yar fore maillo de Borma sorkare. Musolmanore baza dibolla rasta nái. Tóile yar baade tulatuli fara, Kamonse fara, Cottem fara, iín fadde, iínor mazé Andagon maijjé de híba baade iín fadde. Tóile Andagor ibá Borma sorkare maijjé de yián sabut, clearly. 10 zonore Borma sorkarotte sáñza diya foijjé. Zeéne bouk, sáñza intú galai untú nelaiyé de óileyo, ziyólot sáñza buli hoiyóre fúnaiyé duniyaire, yián óilde ekkán zobordos sabut, Rohingyare jenosaid, nosol hótom karwai goijjé de yián, roiyé ekkán fat. Tóile yar baade iye gañt ziín areggún faiyé, Kamonse farar mazé aró wagera wagera farar mazé Hindu maijjé buli hoi, iíno tará maijjé de yián. Forottí zaiyóre Busidongot mazé aró oinno oinno zagat de bicí maijjé. Busidongot zaiyóre ziín faiyé, Busidongot zaiyóre ziín de asé Musolman ókkol gañte gañte golai jumbarit tumbarit mari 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 guñça guñça femili ókkol mari mari ziín golai felaiyé, iín bekkíno tarár maincé maijjé de yián. Kiyá? Gudam farar mazé ARSA r honó abaó nái. Hoilé honó tará noóibo. Gudam farat honó ARSA abo honó nái. Tóile ARSA r abo nái de étalla buliyóre. Gudam farat ziín militari aiccé de, iín bekkín tará nize maijjé de. Militari maijjé de. Te étalla ítarare saik goríbo buli hoó, Borma sorkarottí 200 militarire saik goríbolla, dóro, goto macót mazé appe uggúa banaiyé. Saik goríbo. Tóile yián mukammol. Honnán? Ageyó tará maijjé, fisúyó tará maijjé, mazór gua hoódde añára no mari, Hindure Musolmane, Musolmane maijjé de, ARSA ye maijjé de, hoódde yián honódin sabut ói no fare. Yiánolla buli óre dase ARSA hoóde ibá clearly saf de, hunikiye aijjó dot lagai no fare. Ekkán point, dusára de ki UN ot mazé Hindu Musolmanor zaccé sin no leké. Hétolla buli Borma sorkar naraz de kiyá, Hindu ókkolóre ARSA maijjé de yían en hoilé mottor Bormaye ehón faraiyóre bisar yían loi duñribó de hétolla. Októ mozin hoó foillé héndilla yó hoóit fare. Yíanor bisar goríyum héndilla yó hoóille hoóit fare, lekin ehón ehón yían Borma sorkare tuli udda no ane. Tóile yar bade zaiyóre Busidongot mazé fanir jahazot gorí 58 zon dóri loi giyé, óde 58 zon hóor aijja. 25 zon bóle firai diyé inti, sorkari manúic, militeri, nasaka, hín. 25 zon bóle aijja firai diyé, hín ó 24 zon, sair zon dase age firai diyé, 21 zon aijja firai diyé. 21 zon firai diyé de hondilla, Busidongot tin sair fati. Busidongor dase MP re dhaki, tuijjare dhaki, aró modot goróinnare dhaki, bekkúnore dhakiyóre ítarare dase átot gosái diyé de. Mane bagi ókkole átot gosái diyé de. Ki joc goríyóre bagi, bagi hondilla zocot asé só. Busidongor MP re dhaki, Busidongor kiyangor bor tuijjare dhaki, aró modotgar ókkol, komiti ókkol zará asé, ítara beggúnore dhaki, manúic 25 zon gosái diyé de. Ki plan? Ki ki dicár goríyóre kélassó? Eé? Toi ke bañc ó no mar, no façe fán, boñr ó no moro fán, en hoddúa, añára, añára dase hóde ki UN ot bisar dibi né, tui lekái, Bormar babote complain leiggái en hoiyér ar, ere, hóde añára, añára uggúa pressure ói zaiyum, añára nilen cagoridde Bormar sorkar loi, añára loi, añára hóde oçé zaiyóre bisar dibo goilla no, añára, añára afosot mazé gom ói zaiyum boi. Tóile hé hísafe ettefak de yián duniyaiye zani faredde no né. Toi añára toó no buzír, Allar mazé buzíbolla toufik douk, ar e hamman zodi sóiyi gorí ódde óile kissú añárallai aró kissú háir óit fare. Allaye rahámot gorouk, goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.